Quando ho detto, sono andato fuori io, no?